twna, Khrista lungc guang nimei tuang duan hei mathangc mathangc Ravguangc khou sei akhang tiiloumei tuang pary duan ruina, Jisu lungc guang nimei lam khou muhzwng nunc rui zin kachakloumei tuang lam, Isaia khou kumna aloumei tei nthei ra tiilou the. Kumna aniu kandih khou sei neihlana Christmas ngai swna bammei hei Ravguangc ruina aniu ta nzianna kana pou tikeiloumei paan ruina aniu sei hei Ravguangc na sw tuang, Ravguangc thuanc kuna aniu kumna ngai hei takeina bam tuang the. Ravguangc ruina nzianloumei aniu Jisu lungc guang ramei tuang pary hei prophecy swloumei hei, star patnimei, gaanvchuangna kathanc patnimei lam khou diloumei hei, Genesis thaureymei 49 tuang 17 puni, Number tam 29 tuang 7 khou nai puni, Isaia 9 tuang 2 khou nai puni, 66 tuang 1, 2 khou nai puni, Matthew 21 tuang 2 khou, Matthew 27 tuang 2 khou, Luk 1 tuang 67, 68 dat khou tei, Revelation 5 tuang 5 khou, Revelation 22 tuang 5 khou, 22 tuang 6 khou, mi hei Khrista lungc guang nimei tuang lam khou dinc kasuakloumei tuang gaanvchuangna patlana chaeng gaylou ni twmei tei diloumei tei kumna nai the. Ntau pa kamei Khrista lungc guang nimei tuang lam khou dinc kasuak guangmei hei Isaia rui ni dinclou the, Mika rui ni dinclou the, Hosea rui ni dinclou the, Jeremia rui ni dinclou the, Genesis rui ni dincloumei the, kumlana Zekaria rui ni dinclou the, kumlana Bible bam mpeyna khou Khrista lungc guang nimei lam khou dinc kasuakloumei tuang mpeyna nai the ki, mi guay tei sei hei sa bam ngam lak e. Kei ta aniu mata khat Ravguangc lat khou makum cham nimei hei, Ravguangc ruina maansei ti hei damcloumei Genesis 1, 2 khou ruina, Bible rui tei kum padeih panguh nganv tei maansei ti damcloumei tuang, damclou lana latliammei tuang pary ni nai dat mak khou, Genesis thaureymei 6 tuang 6 khou tei zauc kei dat pum nganv khou Ravguangc ruina maansei tei damcloumei hei suai the, kalung pian mak khe, kalung ryanra the twna, pui tei kumna aniu Genesis thaureymei 6 tuang 6 khou tei kumna aniu kan khou the. Kumna maansei tei ni, khouringh tei ni, damcloumei kaguay ta swmaan na ni the twna kalung ning pat the. Kummei tiki Noa kai na tu kalung tikun ka maansei, pui za Noa kai tei hei hiruai khang thouclou lana, tingkum 100 Noa rui ni gaychamv dinc the. Kandih hei duipui duidai thungc puni the. Nangniw meic guayna lunghlaic lana kakhang kakhang ringc khang hi kasiam ka tho twna Noa ruina chamv hei dinc bam khou ni, dinc ta lak guang na ni hi kasiam dat. Gaychamv ta dinc ta lak guang hi kasiam ta datna bam khou ni tiki, tingkum tangc bam ganv khou duipui duidai, ching gut bak khou tang de, kanam khou tang de sa bam guay tei, duidai guangna liabin ngam kan the. Noa kai kakhunna khang a ringclou pat the. Aniu khouringh khou na kakui kadui, kakui kaduilouna kakik pat dat khang, Ravguangc kamei damclou pui swmaan masut tha lung mak pui zaeng khou ruina kasiamhlou na tei tii damclou dat the. Tina Noa kaikhunc hei lung pat dat the. Noa kai kaikhunc khou lungc kai datmei hei, ni Ravguangc nac nunc ruina maansei na tuang lungsa gaymei tei hei how kahawna, tingkauh baanv chara nunc ni nganvna kaina lungcduang na lana, lungh ganv lingtuang kapumc tangmei kazanc dinmei azu kandih khou pai bammei tuang tei hei howlouna kamei kalung pian mak khe. Kumna Mousi nganv guang pum ganv khou latdanv tii lana, maansei nunc tei kalou nuh khang, zei rui tei lana, zei kai, zei kai lana, kana kum suang khwan e. Mi ganv khou hei, maansei na nunc tei kamei damclou rimei maansei tei hei, akum mathuak dat nuh nina cho twmei hei, kamei ni kalung kakhan the. Maansei paap zaeng khou rui, guay khaeng bam khwan e, guay maeng le ziu khaeng bam khwan e, ziuna khaeng e, aphina khaeng bam khwan e. Zei kai makna, paap kummei zaeng khou, khat sini mak ge. Zei paam ruina maansei tei hei thuaklou kumna kalou lungc guang bam khou hei, mi tuang lulung hei maansei sing hei guay daw ra bam puni nai ni tuang na, lauziu daw ra bam puni nai ni tuang na, ziu khaeng ra bam puni nai ni tuang na, khaeng ni manam khaeng tei, tingkum khat namei guay si, kapumc sw phuam lou makmei, kakui kanai ta palou makmei, kapumc thanmei guay si rui kani nai e. Mi guay hei, maansei hei lungc king lungc kiu lungc pam kha khou, kabam ngam na pui zaeng khou rui na sei hei, maansei nunc tei raclou dat khang, mi guay khaeng bamna bam nimei phaan tei, Jisu Khrista, Kanac Mpouh kahak tei hei, thouc key dat lana, maansei guay ta kalou khang, nsei Jisu hei lungc guangmei tuang the. Kum twna tau hei, Bible khou Isaia khou, Mika khou, khou rui na Jeremia rui lungc guang dat nimei tuang lam hei, dinc kasuak guangmei tuang pary hei aniu sei hei, duina kham kum cham zau khou tuang the, meic guay pi mei mata kaplung khou. Thuanc ku e, hymdaihmei, tingkauh kum bammei aniu Pu Ravguangc, nang tuang zauzian dai nang khalou paan rui na sei, tingmik khat hei Khrista lungc guangmei tuang, lungc guang punimei tuang lam khou, Old Testament khou dinc kasuaklou kamei prophecy nunc tuang la bam nunc tei, sei kathay ncham khang, nang na suaimei tha ding a bam e, ai suaimei tw nang thay e tiki, bumaengh paan rui kaduan naina, sa thei sa rei, sa ngam nuh khang ta nang tuang pumtan tiilou o. Bumaengh paan khou rui na, nking bammei nunc guay khou ni chu lana thay lak mak khang, lungning kakham tan palou o. Hei pi tuang khou nganv hei, nang tuang Bumaengh Nthanmei khat rui aniu ding khou bam chamlouna, taw sw bam o twna Kaipouc Khrista, Jisu nang kalum nai e. Amen. Kumna aniu, Hebrew chakiu tuang, Ibria chakiu tuang ruhna panguh khou rui na, nchuina kanei dak tei makum nchamlou zau khou na ning e. Ibria, Hebrew chakiu tuang, nchuina panguh khou rui na, nchuina tuang lungc pat tha ra khou, Khrista ta khaengloumei paan rui paap kuloumei, tingkauh thangc tuang maengc swmei puat guay ta mi kumna sw nthan nipui thouc nai e tiki, tingkauh thangc tuang khang thu mi khang suang gay nthui ranvmei khaengmei zei kage nai e. Kalam thu Khrista gut kanmei nthan liangmei bam tei thu kamaengc tuang baanc rui kasiamhmei kai khou tei hamh e. Kamei ntau aniu khang Ravguangc hu khou gut bammei, gut bam bammei bam hei thu kalingmei tingkauh ha khou de. Jihudimei tingku thu kiruai zei silana nthan liangmei bam khou tei tingkum pum gut re tiki, Khrista thu mi khou tei gutna kata khaeng dat dat bam khang kage mak khe. Kumna khwan e thei, mbaanv damclou rap khou rui thauna kamei katupna ryanra khaeng bam ni tuang e. Tiki kapumc kahak khaenglouna paap kuaklou khang luan guayna swna ntaw zuk khou, ntaw zuk, zuk tuan zuk ruai guang pwkhou kamei guang the. Kamei guang the nganv tuang la kumlou khou, kahu nunc khaengmei thu zuk nunc rana tingkum pum zei kalana guna khaeng bam khwan e tiki, luan guayna na khaenglou khang kamei guangmei tuang the. Aniu Hebrew khou ni kumna than hei lak ta the. Ravguangc rui na hei di kamzianna aniu tei hei guang ngam pualou khang dinc kasuak guangmei hei dinclou zang mak, Ravguangc na the twna baihna lanna guang ni tei ni maansei hei lu ngam tramei, kum tara maansei lu luimei aniu ta bam duaklou bam kazanc Emmanuel khou puni twna sana bammei tuang lat bam hei Ravguangc rui na prophecy nunc khou dinc kasuaklou twna, Mika rui, Isaia rui, khatni Jeremia rui dinc guang kamei tei sei hei aniu laatowna, aniu sei hei zei khaeng na mak khe, aniu muang rui na kalum rana aniu paap khou khang manei bammei Ravguangc tuang zauzian Ravguangc lam nzian hei hei di kam daina nzianloumei tuang taanv tei, aniu maansei nunc tei kamei kau damclou rammei tei hei ganv na nuh kha swmaan mak chu ta nuh mak khe. Khouringh na khaeng bam rap puni, guang na tang mak khe. Hei zaeng rui luan guayna kalou ram kapumc kha, kamei Khrista maansei na lun swna kandih khou lungc guangna taw hei aniu kazanc Emmanuel, Jisu twna ni sa the. Hei hei Matthew 1 tuang 22, 23 khou tei ni, hei ntaw hei Isaia 7 tuang 7 pa kamei latbam khat tei kumna nai the. Emmanuel khou nimei tei kumna Luk 2 tuang 21 khou tei zauc de re tw the. Kata puloumei tei zaeng ta chat tang khou, ravkai khou phungc guang lana, katlou lana kazanc Jisu khuangmei lam tei Luk 2 tuang para ta kumna phang puni. Kumna sei hei aniu Ravguangc zauzian paan khou ruina aniu khang hei di kam ningthukna, kanac pou kalu khak khatnamei ta thouc kailouna aniu ta khaengloumei pu tei hei lwmmei paan ruina aniu tingkauh guang khang e. Chumei rui tingkauh guang ram, thaymei rui tingkauh guang khang e. Lwmmei paan na de tingkauh guang nimei hei aniu sei hei Naganv suangchui na kha ganv zay ganv suangclou lana, aniu louna bammei tei, ganvdinna bam rui mei bu padik mak ge. Suang kailou bam khou tazau bam rui ni padik mak ge. Tu pu khou ruina bung padik tuang de. Tu pu khou ruina tei bummei, ntai sw suai twmei thay tuang de. Hei tu kumna aniu sei hei, aniu khang Khrista lungc guangloumei, aniu khang dinc kasuaklouna sei lungc guanglou tang lana theina ringcthau dat kamei khou, sei kapri kathai dana bammei tuang panty khou, nang tuang panty kakumna lung lungc bam tu. Nang kacham chumna sw bam tuai ni. Nang kiu kalun thayna sw bam tuai ni. Christmas aramei sei kum hei, luan ning guangna kathumh tang tuang Christmas the. Khou guang mak khou ruina karam karam thang Christmas sw guangmei, asa thu Christmas luan dek charuk dek charei bam ni nai khang theina ning e. Christian kakhun rui puan pat rammei nunc swna thu kumna, Bible swna lungc bam nunc thu Christmas hei kum sw bam the ke ta puipu nunc, an sw kandaih nunc lung gay nunc hei Christmas hei luan gay si sw bam the tiki, ngai tuang kasing changmei tuang Christmas bam tini nang lungc khou Khrista khou gualou tha. Nang lungning khou Khrista ta tii bamlou tha. Katuang Bumaengh Nthanmei khaloumei bu Bumaengh khou bu ni saloumei kiu, nang meipu tu nang bam duang bam tha. Twmei hei aniu panty khou nsei kathai khang nai e. Aniu panty hei Ravguangc ruina nzianloumei kazauzian laatowna lung khang, aniu tuang panty hei, Christian sw bammei tuang panty hei charuangc gay e, charuangc kariu gay e, chang rap tabui bam tang gang gay e, aniu Christian sw bam the. Khrista maansei khat swna, nsei mbaanv kandih khou ryanrana khaymei lungc bam sini, tingkauh kaidai khou tingsaeng zaeng neihla mbaanv thayna bam nimei lam khou tei aniu nsei hei, Jisu hei aniu phaan pualoumei na rana ryanra khaymei theilouna, cross khou theilouna kamei ringcthau dat kan the. Papi ta, thei di ta, Seitaan di ta, ngam lana ringcthau dat kamei pu Khrista tei hei, nang lungning khou tiilungclouna, ai ntau thei puni, tingkauh mak kan the. Ai nsei apanty luai ra puni, tingkauh kadai ai bam kan the twmei tu, nang lwm si sina lwm tha. Kum akhwan e tu ta aniu, kazanc khung na sw bam puni tu the. Latzan tingmei khou guay puni e. Mi zaeng khou dinc kasuakloumei na ram ta thu, lungc guanglou tang kamei theimei tingkauh kan, ringcthau dat bam kan the. Aniu ta thuloumei pu Jisu Khrista hei, ringcthau dat tingkauh khou bam the. Mi khou hei, nang ai katuang lay khou kiu lwmloumei swna, thaymei na swna, nang tu tang nang lung tu padiklouna bam bam di tha. Ganvrim namna karim namna sw bam thuy ni. Kapri na khat king nang thayloumei nang pi ram thayna sw bam thuy ni. Nang lungc khou kiu Khrista ta tiilungclou tii bam bam puni tha twmei. aniu kakhan kanei e. Kumna aniu khaengmei tuang lam khou hyloumei hei aniu Exodus 24 tuang 6 khou rui ta 8 khou tei ni, zay lou tu lik la sina, syan kuak khou lou lana, zay hei katna swan khwan e. Zay puanmei tei, rap riuriuna khou ni lou rap mak ge, syan kuak khou. Zay syan kuak khou lou lana, kanmei tuang lam tei kumna Exodus 24 tuang 6 khou rui ta 8 khou tei aniu khang how puni. Mi tei amu rui na, syan kuak khou loumei zay ta sin lana, kumna, kalana, ravcha paeng bam, kanmei tuang lam tei kumna, hyloumei tei aniu khang how e. Kumna na, aniu mi zay kalou bam tei paap kuloumei, latryan swloumei tuang sil, aniu sei hei, government service bammei guay hei, appointment letter thu computer khou rui khat khou sw khat ngam de tuang khou thu, official swmei tuang sil kazauhmei thei, tulop lana bammei kumna. Hei pi tuang zay kalou kamei zay kazin kahi tawlou bammei guay tei, Ravguangc rui na kamaan sei the twmei sil swloumei tuang taanv the tw. Zay a, Exodus tam 24 tuang 6 ta 8 khou tei kumna aniu khang how e. Kumna na, Leviticus 4 tuang 5 khou, 6 tuang 7 khou, Levi thau 8 tuang 15 tei ni, guay daw luai lana, Mousi rui zay tei kabaanc khou lou lana, ravcha paeng guay tei, kabaanc tuang rui na, tei lana, sw thanmei taanv ta nai. Twna, mi tei ni, syan kuak khou louna kumna swmei tuang. Mousi rui na, chaeng dak tana bammei phey kai kathiak thamei bam kathui tei, sw thanmei tuang taanv tana pi bam khou kamei thaulou lou ni bam khou tei, guang bamna swmei tei, guay daw lana, guay zay ta sin lana, kumna ravcha bam guay kalum nimei bam guay tei, Jerusalem ravkai sw thang bam makai khou nganvna kumna taanv guang tuang e. Hei hei, Leviticus khou kumna phang e, 11 tuang, Leviticus 17 tuang 11 khou tei ni kumna, daw keyloumei tuang zay kapwm ma tei, ravcha paeng khou tei, paap kuak khang khaengmei tuang taanv tei, teimei na rana zay kapwmmei ta, gubulou ni nai, salou e. Kum bam nimei tuang guay tei sei hei Jisu rui na, mi tuang khouringh guay tei tii ra bam khang guay lungc ni lungc ra kum ngammei pu de, damclou bam puni de tiki thu, ngam lang ni tabui zaeng rui na, kamei kahak hei, aniu maansei nunc ta kalou khang, cross khou theiclou lana, lungclou khang ta, aniu khang sei guang pualoumei tuang, tei hei meic guayna, Christmas swna aniu ngai sa mak bammei tuang the. Aniu panty khou, katuan Jisu pualou the twmei hei, mi hei cross khou theiclou rammei hei, Ravguangc karamzian tei lialou khang, Ravguangc rui aniu maansei tei ti kamzian ni kamei damclou rammei maansei tei hei, hei ni thei bam ni thu, twna kalou ram mana, aniu ta thuanglou dat khang rui na, mi hei, katuang muhzwng nunc khou dinc kasuaklou mak nga, guang tei the ni, maansei hei, tabui kum puni twna zingna ni nai bam nuh de, tabui sw ni nai bam nuh de tiki, kamei rui na dinc kasuaklouna meic kin, tingkum ching ching dinc guang lana, Khrista guangmei tuang e. Aniu meic guayna mak kum towlou khou, kumna aniu Christmas bamna ringh khang nam e, aniu kakhou lwmloumei maansei na khang de ringh khang. Hei zaeng khou rui na aniu kakhou lwmloumei panty swna lung khou, John 3 tuang 16 khou, kumna aniu alau khou, zana nang chamlouna, Ravguangc hei di kam kandih thanzianlouna Kanac Mpouh khatnam ta tikeylou the twna kumna suan mak khwan e. Ravguangc rui kandih ta hei di kam zianlouna, Kanac Mpouh akhatnamei ta tiilou the. kakhou lwmloumei guay, thuanc thuk rui sa cham thei dan mak na riu suangmei tei laa thau the. John rui mei chapter 3, verse 16 khou la re twna, lau khou sa mak khwan e. Christian sw reymei na bammei dau 62 kummei Christian convert sw kai khou, hei pi lu hei Christmas bam kai khou, za khat ta cham na kumna sw mak khwan e. Hei ti kam kanac mpouh ta ndiu kailouna kakhou lwmloumei guay ta thei dat mari suang laa tow the. Lu swna ni kumna salou bam khwan e. Nsei hei aniu kata laatowmei nunc, ringcsuangmei laatowmei nunc swna, aniu panty hei Ravguangc hym khang lungcna, aniu khang ringc the twna rapna, aniu pam rianmei nunc, aniu chana puna swmei, aniu puinei swmei, aniu swnei panrian swmei nunc khou guay, kabam baih baih khou Khrista kathan lungc bam gay nunc guay khang ta, nang ai sei neihla na khui Christmas swna bam e tiki, apammei, achampui, aswneipui, achanapu, achampu, akumh bam cho twmei aniu zauc kay lana, Khrista ruina kapanty tii patlouna lungcloumei kumna aniu ni thow khang tii patlou dat khou na, Khrista ta theicloumei kum tu theiclou ta aniu thei, meic khat khang theiclou bam dat khang kage na khe. Tiki thu, nang ai Jisu Khrista Ravguangc ruina nsana na tikailoumei tuang katuang zauzian ringc bam hei, aniu pam rianmei nunc khang tii kadai padat khang nai e. Aniu ntaw aniu chana puna swmei Catholic nunc ruina Peter khou chabi tiilou the, tingkauh chabi sana bammei hei, kakham taloumei tuang chabi ta ram e. Ravguangc tuang lat ringhmei, nang ruina dinc kadai pat bam khou, meic guayna kakham talou dinc mak thinglou ta tui nunc tei, gu nuh chaeng nai mak ni cho. Nang khang akhang chabi khat khat silou di the. Peter khang aramei, Khrista lwmloumei guay khang tingkauh khang chabi tei tiiloumei tuang the. Nang ruina gaychamv dinc mak kang khou, lwmloumei maansei nunc guay tei tingkauh kakham laalou kanmei ni, tingkauh gut khang chaengmun laalou kan the. Nang rui laalou the, tingkauh kakham chaengmun nang laalou tuang the. Hei zaeng khou aniu thow khang, aniu kakham laalou nina, nang chana puna swmei, amana bammei nunc, nsei hei aniu Christian swna swna, khui amana bammei pey ni nai e. Hei nunc khang ta aniu dinclou khang nai e. Aniu Zeliangrongmei main road khou, mphan tare tu thei, nam sa sa khou tare ta base thian lana, syan kakhamei peyna ariu e. Aniu Christmas khou syanmei khat khou kakha khang lakmei, nang khou akhou naimei, lungcsi rui nam nunc tii pat lana, aniu nkhalou nimei tuang khumhmei e. Naimei nunc ruina ai kumhmei lungcsimei nunc khang nkhalou nuh e. Tu thui zang thui lam mak kai khat, kaniang khat nunc thui mak kai Christmas ta tu tu thui, Jisu Khrista tu kapumc khang tii patlou the. Nang tuang, na san du khat na sini, nang kai kaning mak kai lungc nei da bam ni, tii patlou nuh e. Ganiang khat si bilou nuh de, nruai khat ni nilou tiilou nuh de. Christmas swmei hei aniu puan than piu pu ngai ram e. Zan tumei tuang khum ngai tu kariu zan kariumei tei Christmas kam e. Aniu Christmas samei hei tiipaymei tuang, Ravguangc ruina kanac mpouh khatnamei ta kapumc kaha keyna theicloumei, kapanty tii patlou kamei tei kumna aniu ni, aniu ryanzianmei, amana bammei nunc khang aniu ni tii patlou nimei tuang khum ngai e. Ravguangc ruina nzianlouna aniu asei kum tuang Christmas khou ai ni meic ganv khat gift akhat ta tiilou de twmei lungning nai lana asei guang nang tuang Christmas khou hei aniu chamdan khou tuang de salou ni e. Ravguangc ruina nang khang khang tiiloumei sana na zauzian ni bam laa tow the. Nang latkaeng swna present sw ni ni, puat swna present sw ni ni, asei kum tuang Christmas khou, asei kum pu nunc ruina aram akhang swna thu, tat tu khat kilou ni the. Kakhuih mak ni Christmas hei ni akha mak ge. Kumna gaymei lungning daihmei nunc rui na, men kam rui na, nsei kum arammei khang, meic guayna khang tiiloumei the twna bam e. Ai rui na kalam khat the. Charai swna ni nang ai ntaw hei lungc rui na maina bammei nunc khang, swthui mak bammei nunc khang, phrui khat na ni liulou nuh de, nai khat na ni liulou nuh de. Aniu Christmas samei hei Ravguangc rui na hei ti kam zianna aniu khang kapanty karam ring tii patlou lana, nsana na zauzian ni bam la tawmei hei, aniu tuzangmei rui puan than piumei rui na Christmas swmei ramhna aniu khang sung lungcsi rianramei nunc khang tii patlou khang aniu karamna lungc khou twmei kariak kamei e. Nsei hei aniu ta bam duangloumeipu, kazanc Emmanuel twna khou rui saloumeipu, Jisu Khrista hei, kamei thei la ringcthau khou the, katuang bumaengc theimei khat tei aniu ta bam duang bammei, ntaw khat kei aniu ding khou bam duang bammei, nang ta taanv khalouna bammei, mi guay hei aniu panty khou Ravguangc hym khang lungc lana, achampu khang, achampui khang, achana khang, rui na mei khai ni, nap kia khan sini, ganv sw ganv daeng sini, kg khat na sini, guaynow dui kg khat na sini, pawa na sini, aniu tii pat lana, aniu Christmas gift tii pat lana, ngai sw ngai khang sw kho twmei kariak kamei e. Sei kum hei Ravguangc rui na khalouna Christmas sw ta khang syan paimei rui na kau the. Nang rui na program swlou tho. Kumna ta kalumei tuang guay ni aniu nang ta kau the tiki aniu rap phungc patlou khou mak khe. Nang na source puna guang ngailou tho ta, chanei ntaw hei maansei sa nunc khou, arana rui khou rui phungc pat khang thu ngam lak khana, aniu Christian nunc sa khou kumna salouna nangniw ning khalouna ro. Kaniw hei Kuki Naga tuang 70, 93 kum, pum ring khang a puatchai khat sa pum kaphey bana pum a ring khang a pakguak paymei tuang lung tei, lungclou le ta tingkum charuk sanei thu karam lung han da lung da the tiki thu, aniu kai sa ta lung bam sw lung bam ngam bam khou, nam tei di dailouna, nam khat thaklou hei khou na lung bammei, kungsimei tuang lung de. Katuang kiruai, katuang puatchai khat sa phungc pay mak ge. Katuang puatchai khouringh khou na guay ni, kungsaimei lat tuang ngam mak tuang the. Kaniw tuang puatchai lanu guay la the, lanu guay kai mei thau bin thau mak swlou tuang ni the. Zipchung bang thangc rui ring khang, kaniw lungc cham mak bammei lungpi, mi nunc rui tu, sei san tu tiilou tu kaniw lungc cham mak, nam kaning na lungc than kha khat tan zianna lungclou pi daeng rui na, kungsaimei bam sini na, nangniw, aniu ra kam na ngam tuang the, nangniw kalai la thu mei nunc guang pan the lou twna, hei nunc rui na, hei twna chaengmei tang khou na kumna ngau chang kamei ching, hei lungpi ta kan, tei rianguangc ta kan, rap khatmei tuang chaeng khai guay tuan na thangc rui na, chaeng ta tuang the tu, ngau bak khou kumna, nganv ta khou na tiam mak tuang the tu e. Kumna tuang lung tei tau 2016 kum rui na, nam khou ta lungc lana kai tu swlou ta the, ravkai ni, Lungmei area ma swlou the, Lungmei area rui church office khang ginbang kai swlou the, ai kaina talou mak ganv khou hei, nang nunc source khou rui na kum ngai duanglou tho tu twna gay the, Ravguangc rui na khang chaeng laalou tuang ni the, twna ai ni, phuna tau hei program hei, rammei church kara pastor khou sa lana, hei hei kum thu nai thena program hei gay ni gay thena karam kalai kachana de, kum ta rammei church rui na kasiamhlou tho salou twna aniu tuang clerk rui na program swlou na sei meeting tat nu khou tei, Lungmei phungc gay kai tiilou ta program phang the na rammei pastor tei phone swan ta the. Kumna flag ni swlou la ni twna flag ni kailou lana kumna tikailou tei tei ni, ranei tei, nai khatnei meeting bam nung tei, mpuai kai dat twna, tei ni laatow the, ranei laatuan tei kumna phone sw tow the. Kaina tarik tui palei nung ai ni swan sini, syan pat thu kaina, aniu guangsaimei nam kanei ta kan kai lana aniu lungmei nam lungmei the, kai kariang liangmei the, kaniw bangc kai kanei tei, Henglep area kaina, Mizoram lam thu ta kanei the guangsaimei nam na kumna, Mizoram lam the kumna, tau hei Burma, lam ta kani ni the. Heikummei tuang nam khou hei aniu Christmas khou ta nimei khou hei akhang ni aniu member guay huayney khalou pu o, ai suan sini 24, lungc le 25, 26 daihmei nei ngaimei puni pari panguh ra nimei hei Ravguangc nunc khalouna ni kage naimei ta sa ngam khang akhang ni huayney khalou pu o twmei nsei nzianmei ram ta sian tuang choir nunc guangloumei ni the. Aniu chana puna sw ni kating taw lungc bam nunc ni aniu thum mazai khou bam ningtow mak khe ke, kakun kakuai lungc nunc thu lungc rina si aniu lungc bammei nai e tw sa taw khou tuang e. Ravguangc nunc khalouna aniu khang Khrista guang lungcloumei Christmas, nsei kum aniu ni 53 tangmei Christmas the, Golden Jubilee luai the, maansei panty sai the tingkum 50 twmei hei kare tuan nganv rekdai nganv, 50 nganv hei kum tana the, rekdai tangna the, khap mazanv ni guangna tang ngam mak khe. Tiki thu lungning swn thu mature swmei tei guangmei tuang ganv the. Kumna khou aniu, aniu ni tabui khou khalou khou na, ta aniu mission field ti ti bam kanei kathuk kumna taw hei, bam ru daw mei paan kani thangc bam bammei nunc khang hei aniu ti tin sa khalou ni bam e. Christmas khang aniu mission thaulou the tiki Christian sw thak kabam nunc khang aniu tabui khalou khang aniu plan tabui nai twmei aniu thay tan khe. Tiki ta aniu Christian sw mak bammei nunc khang hei khungai nchamlou lana, titu tizaenglou lana kasiamh bam khang nai e. 2014, 13 kum ta lana ni, za thuidam pu kanei panty lungc khou ngai khang kai ra Christmas khang arammei tuang mission field nang thanlou khou ngai khang kai tuang e, ke panty lungc ni kailou ra khou na, asai nunc e, madam azei le, Zenthaulungpui kaniw kang tei khui, field ta bam du thu, nai thang kabang thang, kai tan the, mei guayna kai tan the, cham khatna kaina, kai tiki, karammei rui na, anei rui ningmei bai, kaniw rui ningmei bai the, kala khatna, Noa kaina khangna, Christian swna bammei kai tei, ni kai tei ngai cham bam kai tiki, mei guayna ngai nimei chwn tei, kaluang mei guay nai bam, mei khou, pei khou, phula salou lana, ngai cham bam sw khou na, kala, ai makhang hei, nruai sala ngai khou nai ning tuang ka walk tu ni ram, ai twna, za thuidam pu rui, ai nung ni kading khou, phungc bal karam khou, guan kadaw chamei ta kasin charuk khang, nam tu ni mak guang, nai bam khou nai nung, ngai chamlouna swlou e. Aniu nai Christian nunc bam khou, chana puna sw nunc bam tan kai khou, latna ramna, aniu puat tii patlou khang ni kage nai e. Christmas twmei khou hei, Ravguangc rui na kanac mpouh kalu khat nam na tii patloumei tuang, khum ngai aniu laatow mak khou, nang ni, ai ni, katuang zazian ning bam laatowmei tei, tii pat chadana, lungc thau ta kho, tw, salou ni pi tuang e. Ravguangc rui na khalouna aniu tuang panty khou, ringc bammei tuang panty da khou, Ravguangc hym khang, talou nuhmei nai, tabui khou talou nuhmei nai cho twmei, kabam phu la ni taanv khou, mei khalou tichi thau kum sini, nang ai kabam phu pat thay lana, taanv thau chada da kho, tii pat chada thau da kho twmei, kadiatlou ni e. Kumna aniu Khrista lungc guangloumei, Isaia rui dinclou kummei, Mika rui dinclou kummei, khatni Jeremia rui dinclou kummei guay tei, guang tang thui lana tau thu, Khrista kamei, kandih khou lungc guanglouna, theilou ringcthau da kamei, Khrista khoulou khou rui, aniu suak chat thaumei, tau chingnei, chingnei mu ku the, chingnei na chuina padeih di the. Tingkum ching ching lungc guang tiki aniu, kaba thay makmei, nang khang akhang sini, padik thay makmei panty na sw makna, kacham chumei na ramhna, kapari ramhmei na ramhna, aniu lungning sing khou, Khrista khou tii lungclou lana, aniu ni, aniu khang suang, lungc ryanra mei nunc khang, tii pat thaymei panty sw khang, swna lungc da kho twmei, nsei tuang pari khou, ngalou chuloumei kaikouc lung, suaihiamlou sw diu thungc ku the.